Nagaland laga matro ekta Lok Sabha seat nimite elections tu aji shanti para he khotom hoise. 56% polling tu hoi thakise. Eastern Nagaland te kun bi voters tu aha nai. Chief Minister Neiphiu Rio he koise, sorkar tu Eastern Nagaland te Lok Sabha elections te juk nolobole laga faisla te kotha kobole ase, aru Kohima te ahia April 22 tarik para May 20 tarik tak bijli tu phujur 8 baji para sham 3 baji tak pura bond hobole ase. Etia pura khobor. Lok Sabha 2024 general elections laga polling tu aji 102 parliamentary constituencies, juntu 17 states aru Nagaland aru charita union territories te hoi thakise. Nagaland te voting tu phujur 7 baji para loi kena sham 4 baji tak chuli thakise. State te kisuman 56% polling tu record kurise. Jote kisuman 13 lakh voters khane tinjon candidates, NDPP laga Dr. Chumben Murry, Congress laga S Supongmeren Jamir aru independent candidate Hayithung Tungoi Lotha laga kismat tu state laga matro ekta Lok Sabha seat nimite seal kurise. Ekta press conference te kotha koate aji sham Kohima te Chief Electoral Officer Vyasan R A koise, state te eku gondogol aru eku jhamela nohoi kena polling tu shanti para he jai thakise. Nationalist Democratic Progressive Party laga candidate Dr. Chumben Murry, juntu People's Democratic Alliance laga consensus candidate bi ase, tare tar laga vote tu aji phujur 38 Wokha Assembly Constituency niche SMB High School te vote tu di thakise. Indian National Congress candidate S Supongmeren Jamir para bi tar laga vote tu Mokokchung District niche Mongoya Assembly Constituency laga Longsa polling station te vote tu di thakise. Nagaland Governor La Ganesan para bi tar laga vote tu Model Polling Station TT Indoor Stadium, Officers Hill, Kohima te di thakise. Aro Chief Minister Neiphiu Rio para bi tar laga vote tu Tofema Bosti te Northern Angami 2 Assembly Constituency niche te di thakise. Eastern Nagaland People's Organization niche te thaka jurisdiction te kun voters bi vote dibole ahi thaka nai. Eastern Nagaland laga aji pura 738 polling stations te ekta voters bi aha nai, aro etu tala noksa tu sabole pai thakise. February 23 tarik te Chenmoho Resolution lua hisab te tar khane gute central aro state electoral process te bhag nolobole koa faisla etu lua hisab te kun voters bi ahi thaka nai. Eastern Nagaland laga pura choita districts te ekta voter bi aha nai. Jun para Eastern Nagaland People's Organization, ENPO laga mojbut faisla tu dikhai dise. Etu electoral kodom hobo agete ENPO he indefinite bandh, Eastern Nagaland Public Emergency ke lagu kuri kena ghoshna kurise, juntu April 18 tarik sham 6 baji para lagu tu hoi thakise. Polling officials aro security forces khan tu nije nije laga designated stations te jai thakile bi kun voter bi votes dibole ahi thaka nai. Eastern Nagaland Legislatures Union te thaka 20 jon representatives khan bi tar khan laga electoral odhikar tu cholai thaka nai. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP leader aru Chief Minister Neiphiu Rio he aji bhabana kurise ki People's Democratic Alliance, PDA he biswas thaka majority para jitibo. Tar ei kotha tu khobor manu khan logote tar laga Tuphema, Northern Angami 2 Assembly Constituency, Kohima District te vote dia pichete kotha koate he koi thakise. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO he tar khan para tar khan la jurisdiction niche te etia choli thaka matro ekta Lok Sabha election te kobole napara homoi tok bandh hobole aro voting tu najabole koa mamla te Rio he koise ki state sorkar ke tar khane dos tu dibole nalage aro ahia din te etu mamla te pura kotha tu kobo ase buli koise. Eastern Nagaland para aha legislators june etu election te bhag lua nai, tar khan birote bi eku kodom tu lobo na nai buli huda te tar he jonaise ki state sorkar aro India sorkar bi tar khan upor te kodom tu lobo ase. Rio he koise, Election Commission para ENPO ke karon dibole show cause notice bi dise, june alag khan ke votes tu nidibole koi thakise aro jetia democracy te ekjon jonota laga vote dibole laga pura odhikar tu ase. Chief Minister ako Eastern Nagaland Legislators Union aro ENPO majote bi draft ke loi kina kotha batra laga jaruri ase bole koise, jun draft te Frontier Nagaland Territory laga mang tu ase. Riho koise, state sorkar para tarkhan laga bhag te autonomous body hobole laga recommend bi korise, jun hoile tarkhane thik hisab te economic packages bi state nishina he pabole pari thakibo. Nagaland laga matro ekta he thaka Lok Sabha seat nimite aji voting tu state te besibhag santi para he jai thakise. Taza jankari pate kisuman 57% state laga voters he, juntu 13 lakh ase, tarkhane aji votes tu di thakise. Sobse bishi voters tu aji 96.44% tu Tui Assembly Constituency para he aise, juntu Wokha laga 96.38% para olop age te ase. Sanis te 95.63% voting tu hoi thakise. Atoizu, Bhandari, Mongoya, Satakha, Tseminyu aro Tuli Assembly Constituency te bi 90% mark tu par korise. Kohima Town Assembly Constituency te sobse komti polling percentage 53.73% tu record korise. Tar piche te Northern Angami 1 te 54.34% tu hoi thakise. Western Angami te 59.26% he record korise. Nagaland laga choita Eastern Districts te Mon, Longleng, Kiphire, Noklak, Shamator aru Tuensang te zero voters he record kori thakise. Eastern Nagaland People's Organization para etia choli thaka Lok Sabha polls te juk nolobole koate saath dia te choita districts te Nagaland laga pura 30% state electorate tu ase. Apnaloke Akashvani Kohima para khobor tu huni ase. Apuni khan ami khan laga khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima te bi hunibole pari thakibo. Office of the Executive Engineer, Department of Power Transmission Division Kohima he jonaise ki April 22 tarik para loi kina May 20 tarik tak phujur 8 baji para loi kina sham 3 baji tak hodai din pura bijli tu bond hobo ase buli jonaise. Department e koise, etu kodom tu asol te Kohima Transmission Division niche te ghas aru jungle thaka ke safa kuribo nimite aru transmission lines laga maintenance kam nimite he etu bond tu hobo ase buli janai dise. Etu kotha te ahia din te sob osor hobole thaka jonata khan ke department logote saath dibole onurodh korise aru etu homoi te digdari pa logote bi tar khan bujibole onurodh kuri thakise. Naval Staff laga Vice Chief, Vice Admiral Dinesh K Tripathi ke Indian Navy laga ahia notun chief buli appoint kurise. Tare Admiral R Hari Kumar laga jaga te ahibo ase, june etu moina laga 30 tarik te retire hobo ase. Naval Staff laga Vice Chief hobo age te Tripathi he Flag Officer Commanding in Chief, Western Naval Command hisab te bi kam kurise. Communication aro Electronic Warfare Specialist hisab te bi tare Navy laga frontline warships te Signal Communication Officer aro Electronic Warfare Officer aro tar piche te Guided Missile Destroyer INS Mumbai laga Executive Officer aro Principal Warfare Officer hisab te bi kam kuri kina ahise. Tare Indian Naval Ships Vinash, Kirch aro Trishul ke bi command kurise. Vice Admiral Tripathi tu tar laga kam nimite bi Ati Vishisht Seva Medal aro Nausena Medal pa laga recipient bi ase. Aro Indian Railways e record ginti hisab te gorom din laga mang ke pura kuribole ako additional trains cholabole ase. Etu summer season te Railways e record ginti hisab te 9111 trips tu cholabole ase. Jun hoile train te chola passengers laga mang ke gorom din te pura kuribole pari thakibo. Joa sal laga trips tu saise koile besi matra te barise, jote 6369 trips tu ase. Ministry of Railways e koise, etu additional train subidha dibole laga age para he, bhal para he plan tu kuri kina thakise, june desh laga khas destinations ke connect kuribole ase. Khas railway routes tu eku digdari nohoi kina chulibole paribo ase. Gorom din laga season te zonal railways khan ke railway stations te safa kha pani laga subidha bi dibole ase. Bhed bhao ke kabu te rakhibo nimite sob khas railway stations te bi bondobos bi kuri kina ase.